Mi nem na Ahmadu Lamrana Bah, insay tide yon edishɔn a de kam tɔk to Alfred Peter Conteh, di Interim Transitional Governance Committee, di ITGC of the main opposition All People's Congress. Na wi studio gɛst tide, wi de kam tɔk bɔt APC, di court injunction, di just concluded National Delegates Conference na Makeni, ɛn wetin na in pozishɔn wit ongoing tin dɛn. Alfred, welcome to the show. It is a pleasure having you. Thank you very much. Thank you for having me. Okay. First off, yu no, Alfred Peter Conteh into the limelight of Sierra Leone politics. Who is Alfred Peter Conteh? Wɛl, Alfred Peter Conteh na jɔs na Krio. Yes, go ahead. Alfred Peter Conteh na a fellow member of the APC party and a Sierra Leonean we fil se wetin de go ɔn insay di pati nɔ kɔrɛkt, ɛn i disayd se i wan tek am ɔp fɔ fiks tins, mek shɔ se APC bikɔm di pati fɔ ɔlman, nɔ jɔs sɔm fyu pipul. And you've been a member of APC how long? How long have you been a member of this party? Wɛl, yu kin se sɔmbɔdi we na lifetime APCian, bikɔs a nɔ ɛva bin na ɛni ɔda political party. Bifo a lɛf fɔ di United States, a bin gɛt mi pati kad, di wan we de opin lɛk ripɔt kad, ɛn a nɔ ebul loket am yet. Bɔt we a bin de di US, a stil bin de luk fɔ APC grups. Finally, I found one around 2013 or so, and I begin caucus with them. So a dɔn de di APC mi ol layf. You've been a politician all this while? Wɛl, an active politician, or yu jɔs kam bi an active politician? I was never, in fact, I was never like an active politician. Bɔt arawnd mi bringing up, mi upbringing, yu no, I've been fortunate fɔ de sidɔm ɛn lisin to pipul lɛk di let Kausu Conteh and the late PC Manga Salifu and all these people, ɛn wetin dɛn bin de tɔk, we dɛn de tɔk pɔlitiks ɛn dɛn tin dɛn de. So based on that, a nɔ go se mi na bin politician, bɔt mi na bin jɔs smɔl bɔbɔ we de arawnd ɛn no wetin APC stand fɔ, the values of the APC. Ɛn we a si se i bin de go di rɔng we, a disayd se wi fɔ fɛt bak ɛn bring am to the people. It's the people's party. In fact, na grassroots party. I bilɔng to di kɔmɔn man. Di fawnda, di fɔs prɛsidɛnt we lid dis pati, na bin dɔg kacha, jɔs fɔ sho yu aw modest we came from, yu no. So fɔ tek dis pati ɛn jɔs put barricade arawnd pipul, na in prompt mi se nɔ, wi fɔ bring am bak. The APC was in power, you know, for 10 or so years. Were you active? Yu bin aktiv in APC during dɛn tɛm dɛn de we former President Koroma was the chairman and leader and a president of the country. Di APC bin de in governance. Yu bin aktiv na di pati dɛn? Wɛl, a bin aktiv as a member of the party, but not as sɔmbɔdi we de luk, aspire. A nɔ ɛva aspire fɔ ɛnitin. A nɔ ɛva tray fɔ gɛt apɔyntmɛnt, which is political appointment. A nɔ ɛva aplay. Mi ɛn di fɔma prɛsidɛnt nɔ ɛva tɔk, ɔ ɛnibɔdi. But I was a member of the APC actively. So, coming to this time, yu no, wi si NRM fɔs, di reformation movement within the APC, tek di pati go kɔt. Leta, dɛn gɛt an out of court settlement. You come into the picture. You've been a member of the NRM from inception? This is how it happens. Afta wetin apin in di las kɔnvɛnshɔn na di vɛri Makeni, usay dɛn go so bak, bɔku pipul nɔ bin gladi. So mi na bin wan ɔf dɛm. In fakt, na insay de a bigin sawnd mi. Yu bin atɛnd di kɔnvɛnshɔn? Yɛs, na de a bigin sawnd mi disagrimɛnt dat wetin apin ya, i nɔ kɔrɛkt. So bay di tɛm a rich Freetown, a bin dɔn mek ɔp mi maynd se a go fayl a lawsuit. So I went to Guma Building, but at that time, the former government na in bin de in chaj, which was APC. So sɔmbɔdi gi mi a gud advays, a jɔstis. I se, "Lisin, yɔŋ man," i se, "if yu go agens dɛn wan ya, dɛn go nyaka nyaka yu." Yu no? So wi bin se afta di ilɛkshɔn, no mata wat, wi go tray fɔ si if wi kin ebul rifɔm di pati. So dɛn tɛm dɛn de wi aksɛpt wetin apin na Makeni. I nɔ bin kɔrɛkt. So wi aksɛpt am se lɛ di ilɛkshɔn go ɔn. If wi win, wi go rifɔm. So immediately we wi lɔs di elections, wi na di US we bin gɛt da kayn mindset, wi fɔm wetin wi kɔl di ARM, which is the APC Reformation Movement. Oke. And then we did everything. Wi gɛt wi wetin yu kɔl terms of reference, documents and everything. Aw wi go want si di pati muv, so i go bikɔm a formidable opposition, i go bikɔm a formidable government we wi tek ova pawa. So wi du ɔl dɛn tin dɛn de. While wi de wok on dat, na in sɔmbɔdi se anɔda grup de na Freetown, yɔŋ bɔys we jɔs kɔmɔt yunivasiti, sɔm ɔf dɛm na lawyers, dɛnsɛf dɔn fɔm a grup we dɛn kɔl di NRM. Ɛn dɛn dɛn tɛl wi bɔt anɔda grup we de UK, we dɛnsɛf dɔn fɔm, dɛn kɔl am di Way Forward. Oke. So wi fɛn awt se wi ɔl gɛt di sem kɔmɔn gol, which is to reform the party. So wi disayd fɔ kam togɛda. All three groups came together. So fɔ se if I was with the NRM, yɛs, a bin dɔn de wit dɛn frɔm dɛn tɛm dɛn de. Ɛn bɔku pipul nɔ no, I was the deputy chairman of the NRM. Oke. Ɛn a nɔ want pat misɛf na di bak, but arguably the financier of the process. Yu ɔndastand? Di men, lɛ a nɔ se the only, bikɔs yu bin de provayd resources. A bin de provayd di resources upon the request, yɛs. Bikɔs wi tray. A want lɛ pipul no, wi nɔ jɔs grap se wi de go na kɔt. Di fɔs tin we wi du, dɛn mit wit di former deputy chairman of the APC, the former secretary general of the APC. That's na Ambassador Yansaneh ɛn Minkailu Mansaray. Di NRM met wit dɛn, se wi want lɛ wi rivyu wi kɔnstityushɔn, wi want mek certain changes. If wi mek dɛn chenjis ya, i go gud fɔ di pati. Lɛ wi rimuv silɛkshɔn. Lɛ wi gi tam limit. Lɛ wan pɔsin nɔ ol tu pozishɔns. Yu ɔndastand? Lɛ wi gi quota to the women. Lɛ wi mek NOAS an organ of the party. Lɛ wi mek persons with disability, lɛ dɛnsɛf gɛt rayt na di tebul. So these are all the basic fundamentals we di NRM came up with, we wi prizɛnt to di pa dɛm. We were bashed. In fact, dɛn tɛl dɛn se if dɛn si dɛn arawnd, ɛn dɛn atak few of dɛm. Na dat mek una go kɔt. Wɛl, frɔm de, wi nɔ jɔs go kɔt. Wi go to di PPRC. Se, oke, ivin do, lɛ a se dis, the former president, Ernest Bai Koroma, kam na pati ɔfis. I met with the NRM. Insɛf wɛr di beret, i se i de fɔ rifɔm. A mɛmba. So he's also a member of the NRM. So we dɛn de kɔs NRM, lɛ dɛn gɛt dat na bak ɔf dɛn maynd. Se he's a member of the NRM. I jɔyn. I se wisɛf de fɔ rifɔm. So i se lɛ dɛn du di kɔnstityushɔn rivyu. Wi nɔ bin aks fɔ nyu kɔnstityushɔn. Wi jɔs aks se rimuv certain things, ad certain things. Dɛn de du constitutional amendments. Na tin we de apin all over the world, you know? But you have a new constitution now. You get a new constitution. Wi gɛt a nyu. Well, wasn't that part of the reform we una bin de push fɔ? Wɛl, yɛs, bikɔs di rifɔm na in prɔmpt fɔ lɛ dɛn go du. Because the selection was removed from it as well. Di grup we fɔm, we rayt di nyu kɔnstityushɔn, they were referred to as the Constitution Review Committee. Bɔt NRM bin gɛt riprizɛntativ. Wi bin gɛt riprizɛntativ. Because I remember Sheridan was part of it. Sheridan was the secretary of a subcommittee in that Constitution Review Committee. So in that Constitution Review Committee, we were expecting them to review the 1995 Constitution, make the necessary changes. But they decided, I don't know how they arrived at that, fɔ rayt a new constitution. We naw bɔku tin hang ova wi ed, ivin ɔl wetin wi dɔn du as ITGC. If yu rɛfrɛns di kɔnstityushɔn, bɔku tin de wi jɔs circumvent because of time. But it's a constitution that takes a party that used to, you know, select people to an election. Lower level elections, yu go tɔk bɔt dat if you were part of it, bɔt una stat wit di lower level elections, kam to di National Delegates Conference, usay dɛn dɔn elect a flag bearer. Isn't that a reform in itself? A party that used to go to, perhaps in Makeni, una kam awt ɛn endorse sɔmbɔdi, una gɛt an executive we na vot pipul dɛn vot. You don't think that that a reformation? No, to be honest, that's a huge achievement. And everybody, even if you hate the reformers, yu sɔpoz fɔ applaud wi because we fought. We fought. I mean, we're talking of 5 years. Lɛk mi we de tɔk to yu so, I left everything. I left my job of 22 years, my family, everything. A kam ya. How have you been sustaining? Well, I said I had a job for 22 years. 2 years, yeah. And besides, a bin gɛt ɔda biznɛs dɛn na Amɛrika, ɛn, You know, I no wan go down that path, but I've been sustaining. So this is something you wanted to do, and you gave your all in it. Yu lɛf yu jɔb, lɛk yu se, yu lɛf yu famili. Yes. You've been down here into this. Is this something you've been looking forward to? Se this is the pathway for me fɔ kam into politics. A de kam bi chiaman. Yu bi chiaman fɔ di men opposition party in dis kɔntri, one of the biggest of the two political parties dɛm. Is that an achievement for you, or that's what you've been looking forward to? To be honest, no. Even the very day when the announcement came out that I'm going to be the chairman, you understand? Up till that day, you know, there's a book that says, Few Good Men, something to the effect. I difikɔlt fɔ luk, bikɔs we wi bin de wit di NRM, like I said, for almost 5 years, ɛn yu dɔn si all sorts of people, different characters. Sɔm man de sɛl gem. Sɔm man, i nɔ de tek am lɔng bifo i chenj. I de go insay rum wit wan tin, i kɔmɔt na do, is a different person. So wi dɔn si ɔl. Even up to recently, wi de si pipul we de defect, pipul we dɛn de du. So the corruption is so much. So I look at it, se, udat a go gi? I was looking, to be honest, I called Dr. Abdulai Conteh fɔ lɛ i tek ova dis chairmanship. I bin de na USA, i bin gɛt program, i bin de du medical checkups. So on, I think that was in May, we a kɔl am. I nɔ bin ebul bikɔs i gɛt follow-up appointment in June. So i nɔ gɛt fɔ tɔn bak te June. Ɛn wi bin gɛt a deadline of May 13th fɔ tek ova di pati. You know, I look at other people, a si se dɛn nɔ go bi sincere. Ɛn dɛn dɔn pruv mi kɔrɛkt. Dɛn dɔn pruv mi rayt, se if wi bin gi dɛn, i bin fɔ bi catastrophic, you know? Mebi fɛt bin fɔ dɔn fɔdɔm to di pɔynt we sɔmbɔdi bin fɔ dɔn day. Bikɔs ɛnibɔdi we gɛt vendetta, yu no wetin a min? We na pɔsin we nɔ de fɔgiv. Ivin we yu dɔn mebi reconcile wit am, i stil de ol ɔp to am. Dɛn kayn pipul dɛn de, yu nɔ de put am in charge of dis. Like you say, this is something yu nɔ bin de luk fɔwad fɔ bi chiaman. But you said in 2017 also, you were in Makeni. There were candidates, there were people who were aspirants fɔ lid di APC party as flag bearer. Udat yu bin de sɔpɔt? Udat na bin yu candidate? In 2017, mi kandidet na bin John Bono Sesay. And a sɔpɔt am because I look at the manifesto of everybody else we bin kɔntɛst. At that time, Victor Foh nɔ bin anawns it, because Victor Foh came in late. So when I look at everybody else we bin dɔn kam, I look at John Bono Sesay in resume. I even spoke with him, like, I need to know more. Like, I call people. When you look at wetin i du, based on wetin dɛn bin tɛl mi, you know, i took over Sierra Rutile under Ahmed Tejan Kabbah. You understand? And at that time, the company bin worth $31 million. And by the time we 2017 or 2016, we i bigin se i wan rɔn, di kɔmpni dɔn go ɔp to almost $1 billion. I dɔn bikɔm an AIM company we de tred na di London Stock Exchange. So these are all things we a luk. A se, oke, sɔmbɔdi we de du dat. Ɛn misɛf na bin big man na mi yon jɔb. A de aya pipul, a de aya engineers. Bifo a aya yu, a wan no wetin yu dɔn du. Mi nɔ de aya based on ability. A wan aya yu based on capability. Bikɔs a wan lɛ yu hit the ground running. So a luk ɛn se, this guy was the best to me. A si di ɔda wan dɛn, ɛn wetin wi bin du as a party back then, as APC, we went after wisɛf so much. Ɔl dis tin we de go ɔn naw, di COI, this and that, na wi basically lɛf dɛn na tebul. Se we dɛn go, una kam, una it dɛn man de. You know what I mean? So when I look at it, I say, okay, a guy from a business perspective, if i ebul chenj wan kɔmpni, muf am to successful company, i go ebul du dat fɔ di kɔntri. So he was my candidate. So is it safe to say, you know, you came out of that, you know, convention or so aggrieved, yu tink se tin dɛn de we nɔ oke we apin, di pati nid reform and all that. Is it safe to say John Bono Sesay or other people that he supported that might not have been happy, na dɛn de sɔpɔt yu ɛn di NRM fɔ du dis? Wɛl, i gud we yu bring dat kwɛstyɔn. John Bono Sesay, di pipul we no am, i gɛt wan weakness. I nɔ de communicate. I nɔ de ansa fon. Yu ɔndastand? Sins afta i lɛf I think he was the campaign manager for Samura Kamara. Yeah. Bifo di sɛkɔn rawnd, a tink dɛn bin tɛl am se dɛn riliv am ɔf dat bifo di sɛkɔn rawnd, di rɔnin ɔp, di rɔnɔf. Yeah. Bifo di rɔnɔf, dɛn tɛl am se, basically, a tink i nɔ de du am. We spoke for 1 minute, 6 seconds. Frɔm dat tɛm to usay a sidɔm so, we haven't communicated. So he's not supporting me. He has not. Who else is supporting you? Or who else pan dɛn pipul dɛn we wan bi flag bearer for the APC, we tink se what you're doing is what they want, a reform within the party? Uswan pan dɛn de sɔpɔt yu? The names of former Vice President Sam Sumana dɔn kam ɔp, ɛn ɔda pipul dɛn within the APC. What's your relationship with them? Are they people who believe in you and they give you the push at the back? Well, when you talk of support, to be honest, if dɛn ɔl frank, including di wan we win di flag bearership, dɛn ɔl de sɔpɔt wetin wi de du. Dɛn ɔl dɔn ɛksprɛs sɔpɔt fɔ reforms, but not all of them de kam awt. Ɛn wan tin we a wan justify di fɔma prɛsidɛnt, Ernest Bai Koroma, we i tinap na stej, a tink in at bin wam smɔl, ɔ in at bin wam, we i se dɛn wan ɔl, na dɛn de pwɛl di pati. Mɛmba, we i bring dɛn. Yes, that was in Makeni. Yɛs, we i bring dɛn awt. So i bin gɛt rizin fɔ dat, yu ɔndastand? In layf, yu gɛt fɔ stand fɔ sɔntin, stand fɔ am, yu no? Lɛk wi, mi, a stand fɔ rifɔm ɛn chenj di pati, na in a stand fɔ. So nɔbɔdi rili, a nɔ go se de sɔpɔt mi financially, if na dat yu de tink, it's X, oke? Di kɔnvaseshɔn, lɛk we yu tɔk ɛn go se, yu no, wetin una de du so, wi ɔl want am, yu no. Dɛn de gi yu moral support. No, yɛs, yu de gɛt dat frɔm di bakgrɔn, se yɛs, wetin yu de du i gud. Bɔt we di tɛm kam, dɛn ɔl de tek di bak. Has it ever come to you clear that, no, mi dis fɛt, a nɔ go ebul? Yu no, lɛk yu de se, people will talk to you at the back, se wetin yu de du, dɛn biliv se na di rayt tin. But, you know, we yu gauge the views of pipul dɛn within the APC and the party publicly, yu no, wi dɔn ost yu na ya several times. Yu dɔn gɛt interviews with different people, and they think you've been used by certain people fɔ bring division within the party or hold the party to ransom. Wetin na yu objective? Well, first of all, a tink di pipul we de tink so, that I'm being used, dɛn nɔ no mi. I cannot be used. Dɛn fɔ aks, lɛk wi gɛt a grup we dɛn kɔl di Peace Facilitators. Bikɔs we dɛn kam, a de lisin. Afta 6 awas, if a no se i go sway wi away frɔm wi objective, a nɔ de gri. Sɔm dɛn go kam insay 15 minit, 20 minit, 1 awa, 2 awas. A gri bikɔs i de muv di objective in the right direction. So, yu no, pɔsin nɔ de yuz mi. I'm not being used. A jɔs, lɛk a se, I was in Makeni. A no se if dɛn bin gi di pipul dɛn di opportunity, di delegates fɔ elect, wi bin fɔ bi in State House tide. Bɔt bikɔs dat nɔ apin, i kɔz wi a lot of problems. And down the road, we lost the election twice. Nɔto wan tɛm, dɛn bit wi twice. There has been meetings, you know, of yu ɛn fɔma Prɛsidɛnt Koroma, meetings of pipul dɛn de tray, lɛk yu se, peace mediators and all of that. Wi dɔn si di las tɛm afta a certain mitin, una kam awt se una dɔn rizɔlv ɔl una prɔblɛm dɛn, you're moving. Why are things not working? Why is it that every other time there will be this, okay, wi ɔl de wok as wan naw, then afterwards we begin see different press releases from you, from the ITGC Secretary General and all of that? Why is it that things are not working? Wɛl, a tink fyu tin wi nid fɔ no. He's now the former Secretary General bikɔs i rizayn yɛstade na una sho. Oke. Yɛs, i rizayn. So yu dɔn tek in resignation in good faith as the chairman? Yes, definitely. Oh, okay. Ivin if i bin rayt am na tɔylɛt pepa. No, but what he said was, i se di ITGC nɔ de fɔnkshɔn egen bikɔs di pati dɔn ɔlrɛdi gɛt an executive we de andul the affairs of the party. Yɛ, lɛk a se, a nɔ Wi go ple da vidio de. Yɛ, lɛk a de se, a nɔ tu patikyula aw i se am, but he said he's no longer the secretary of the ITGC. Yu no wetin a min? Dat na in nɔmɔ impɔtant to mi. Oke. Naw, wetin apin in that interview yesterday, i basically echo. Lɛ wi ple da intavyu de fɔ wi viewers dɛn. Dɛn yu go react. At least lɛ wi ple am, lɛ dɛn si. Dɛn yu go gi reaction. It was actually my colleague Samuel Wise Bangura bin de intavyu Alfred ɛn gɛt reaction frɔm Honourable Abdul Kargbo. Lɛ wi jɔs si dat. Dialogue for what? When everybody is happy with the outcome of the elections, when there are no complaints from the National Delegate Conference, when everybody have resolved that we have to move ahead as a political party and we don't have ample time. Alfred has missed his opportunity. He has missed his opportunity. He has missed his opportunity. And he cannot strangulate the progress of the All People's Congress political party. APC is bigger than him. APC is bigger than myself. APC constitutes people who are the suffering masses. APC constitutes, you know, even that mami we de sɛl groundnut na strit. Alfred alone cannot strangulate the entire progress of the party. He has to know that. And I have recused myself from the ITGC because ITGC is no more. I am no longer the secretary to a committee that is not in existence. Now the party has a legitimate structure. Oke, wi de gɛt a little bit of sound problem insay di studio, bɔt basically, lɛk a mɛnshɔn, wetin i bin de se is you cannot hold the party to a ransom, ɛn yu nid fɔ alaw di pati fɔ muv. The party is bigger than yourself, it's bigger than him, ɛn in nɔto Secretary General igen, bikɔs di pati dɔn gɛt an executive we fɔ rɔn di pati. Yɛs. You don't agree with him? So now, because this is the thing, di tin we i se, it was like an eye-opening statement to me. He said, "Me came from nowhere and became chairman." Yeah. So mi bin de wɔnda all along, this whole time, why can't these people work with me? Pipul fɔ ɔndastand se when the judge give the ruling, se a dɔn win, a bin gɛt a few things fɔ du we a se no, for the sake of the party, a nɔ du dɛm. Nɔmba wan, the cost. Di pati bin fɔ pe mi, ɔ di tri defendants, oke, bin fɔ pe mi 1,386 million. You let that go? A lɛt am go for the sake of the party. A se, nɔto mi win, na wi win. So even when we go into the formation of the 21-man committee, wi bin gɛt contention as to who fɔ riprizɛnt, who fɔ prizɛnt di tri ɛkstra pipul we fɔ kam mek wi 21. Yu ɔndastand? Ɛn a luk am se for the sake of the party, lɛ wi muv ɔn. Yu ɔndastand? Bɔt a notis se no matter how you give them, you give them, you give them, you give them, the objective is Alfred should have nothing. Even the lawsuit we dɛn go fayl, it's fabricated. Bɔt dɛn dɔn tray twice fɔ nɔk mi awt, mek shɔ se a nɔ ivin tek dis pati to kɔnvɛnshɔn. Ɛn mi nɔ go gri. Is it because una ɔl gɛt difrɛn ajɛnda? Yu gɛt yu yon ajɛnda, ɛn dɛnsɛf gɛt dɛn yon ajɛnda possibly. Exactly. Is it because? This is exactly. Their own agenda is to keep the APC the party of some. Mi yon ajɛnda na fɔ mek di APC fɔ ɔlman. Ɛnibɔdi we want APC pati kad. But Alfred, you mentioned earlier that what they should appreciate as reformers is that, you know, una pati gɛt a new constitution. And this is an ITGC that has been working fɔ kɛr di pati, fɔ alaw di pati fɔ gɛt lower level elections and as well gɛt a national delegate convention, usay una go gɛt a flag bearer. So is it not that they've been working on the reforms you guys have been asking for? Wɛl, wetin dɛn du, dɛn se, na dis una aks fɔ, wi go gi una. Bɔt in a way we na dɛn go kam bak. Frɔm day one, dɛn se, lɛ wi ɔri ɔp, lɛ wi gi di pati bak to di wan dɛn we gɛt am. Wi se, udat gɛt am? Udat gɛt dis pati? Dɛn se di wan dɛn we gɛt am. Ɛn we dɛn de go, bifo ivin dɛn go Makeni, dɛn se wi de go gi di pati to di wan dɛn we gɛt am. Di pa dɛn we gɛt di pati, na dɛn wi de go gi bak. So dis is wetin mi bin de fɛt fɔ. Mi se di pati, na di pipul gɛt am. So na in na di fundamental difference. I wan gi yu an example. We created interim district chairman. Wi gɛt a mitin. Na aydia we a put fɔwad three or four times. And the first day dɛn gri. Bɔt we dɛn go gɛt mitin wit di pa dɛn, Dɛn kam bak, dɛn nɔ gri. Udat na dɛn pa de? Udat na di pa de? Na dɛn dɔn go ilɛkt so. Di Yansaneh, di Minkailu, dɛn bin de gɛt mitin wit dɛn, while wi de gɛt wi yon mitin. Yu ɔndastand? Ɛn so wi se, oke, naw wi tink bɔt dis. Naw wi 21, 17 distrikt. A go se 17 mechanized distrikt. Di Sierra Leone Constitution ɔ wetin, wi gɛt 16 distrikt. Distrikt, yɛs. Bɔt APC, wi gɛt 17 bikɔs wi split Freetown urban twice, oke, ɔ Western urban. Western and urban. Yɛs, so mek am rural and urban. Yɛs, east and west. Oke. Dɛn yu gɛt rural. So di urban, wi split am east and west, ɛn dɛn yu gɛt di rural. So wi gɛt 17 distrikts. Wi se, oke, misɛf as chiaman, a nɔ de bi in chaj ɔf ɛni distrikt. Yu ɔndastand? Di yut wing rɛp nɔ de bi in chaj, di ligal nɔ de bi in chaj, di women nɔ de bi in chaj, di diaspora nɔ de bi in chaj. So basically, fo of us nɔ de gɛt distrikt. Ɛgzaktli 17 pipul lɛf. Wi se out of dis 17, ɛvribɔdi tek wan wan distrikt. So in kes PPRC wan no udat na di distrikt rɛp na ɛni ples, ɔ ECSL, ɔ ɛni ɔda, di ONS, sem tɛm kin kam we dɛn de aks wi dɛn kwɛstyɔn dɛn, dɛn nɔ gɛt ansas. Ɛn ɔlso wi gɛt tin dɛn we kin apin na dɛn distrikt dɛn de, altercations. Wi nid sɔmbɔdi fɔ de in chaj bikɔs nɔbɔdi nɔ bin de in chaj. Di kɔt rimuv dɛn. Una tek wan wan distrikt. Bra, wetin rɔng wit dat? Dɛn dɛn gɛt nayn, wi gɛt et. Jɔs bikɔs mi de gɛt et, dɛn se mi go gɛt et distrikt. Dɛn dɛn go gi mi relevance na di pati. They fought against it tooth and nail until dɛn ivin go fayl injunction na kɔt, sɔri, contempt and all this fɔ rivas ɛvritin. Bikɔs dɛn rifyuz. Dɛn nɔ bin de kam mitin. If na sɔntin we de favour wi, dɛn nɔ de in chaj. So da notion se yu de kam fɔ mek di pati di All People's Congress, dɛn se nɔ, i fɔbid dɛn. Yu no, with all of this, i ever gets to a point where you think se, "No, I should get away from this. It's not working." You've tried your best. Yu dɔn, lɛk yu se, yu lɛf yu biznɛs, yu lɛf yu famili, ɛn yu de ya de du dis, ɛn yu se yu de gɛt ɔl dɛn fayt. Yu ever get to a point where yu se, "No, it's enough for me"? At least una pati dɔn gɛt nyu kɔnstityushɔn. Yu ɛva tink se yu fɔ lɛf ɛn alaw tins fɔ go ɔn? Yu no, ivin we dɛn tɔk bɔt Achilles, yu gɛt di Achilles heel. That's the weakness. No matter how strong you are, yu gɛt wan ples we yu kin mek. Bikɔs sɔntɛm di we yu tink bɔt, yu no, you look at these guys, young people, these MPs. Una lɛ wi muv dis pati fɔwɔd. Lɛ wi mek nem. Naw dɛn se, wans yu de miks pan dis nem, wi nɔ de mek am. So yeah, once in a while, i kin krɔs mi maynd, bɔt a wan lɛ pipul no se i nɔ ɛva dɔn to mi se a de giv ɔp. I always say, "Fight we shall." You understand? Until the right thing is done, legally and every other way. I asked you earlier about meetings and reconciliation. Yu mit wit fɔma Prɛsidɛnt Koroma na Makeni. Wi gɛt dɛn pikchɔ dɛn de, we yu mit wit dɛm. Perhaps di prodyusa dɛn kin jɔs put dɛm up on screen. Wetin na di aydia ɔf di mitins de? Is it to go tɔk to yu se, lɛf ɔl wetin yu de du, lɛ wi go ahead? Wetin rili na di mɛsej ɔ di diskɔs we yu kin gɛt, we yu go, ɛspɛshali di mitin ya wit fɔma Prɛsidɛnt Koroma? Wɛl, we yu se dɛn mitin ya, na wan tɛm wi mit, a wan lɛ di wɔl no. And we met, it was a meet and greet, tɔk, yu no, reconcile, tɔk bɔt wetin apin. Ɛn a wan, like I said before, he's a reformer too. He's a member of the NRM, yu no. Wi gɛt evidence, wi gɛt, yu se wɛr di rɛd beret, i sidɔm wit di bɔys. So at the end of the day, i nɔ tɛl mi ɛnitin, se lɛf ɛnitin, i nɔ tɛl mi ɛnitin, yu no. I jɔs gi mi in yon past experience, advice that it's a tough job, tins kin apin, dɛn kayn tin dɛn de. So i nɔ tɛl mi se lɛf wetin yu de du. Bɔt wit ɔl dɛn prɔblɛm de, yu dɔn ɛva gɛt kɔls ɔ fɔm ɔf se, "Okay, let's reconcile, let's see how we can handle this," from him as former chairman and leader of the party? Directly, no. Bɔt based on mi yon estimation, a biliv se indirectly, i bin involve bikɔs, lɛk, di peace facilitators bin de go de, mebi dɛn de tɔk, dɛn dɛnsɛf kam. A jɔs de assume. So for the fact that di pipul we de kam tɔk to mi bin de go to am, there's a possibility dɛn ɔl bin de du dat. It was in Makeni. I'm sure you follow the AYV broadcast. Usay i mek a statement calling for peace within the party and saying goodbye to the party as well. What do you think about his involvement in all of this as former chairman and leader of una party? Lɛk yu se, una bin dɔn mit, i tɛl yu in ɛkspiriɛns ɛn aw sɔm ɔf dɛn tin ya go apin. Because he was saying, one of the things he said, i se when in the build up to the 2007 elections, i bin gɛt 13 kes dɛn na kɔt. Dɛn tɛm dɛn de we i bin de lid di pati. So what do you think about involvement in all of this? Wɛl, na di ɛkspiriɛns dat we, at least fɔ sɔmbɔdi lɛk dat, a biliv se Gɔd yuz am fɔ pas am tru dat, so i go ɔndastand. Yu no, bɔku pipul nɔ ɔndastand. Lɛ a se dis, ɔl dis lawsuit we dɛn de tɔk so, lawsuit, lawsuit, even the one with the recent one we lid to dis with Francis Gbondo. A wan lɛ APC no se these are necessary lawsuits. As a party, lɛ wi klin ɔl dis kwɛstyɔn. Naw dɛn dɔn go du dis convention. A lot of questions hang over this convention. Is this man qualified? Is it possible? What about the case we i gɛt na kɔt? What about this? What about that? Wi nɔ adrɛs those bikɔs bɔku pipul afraid fɔ adrɛs. Na in a bin de tɛl yu, bɔt dɛn de kam tɛl yu se dis tin wi fɔ adrɛs am o. But they can't come out and say it. O, dat dɛn de kam biɛn ɛn tɛl yu, ɛn fɔ lɛ yu kam awt ɛn se am. Bɔt mi dɔn se am bifo ivin dɛn de kam tɛl mi dat we wi de go ɔnda, wi wan luk at fayv dɔkyumɛnt fɔ ɛni kandidet we de rɔn, yu no. Bɔt wetin apin bikɔs ɔf di kɔnfyushɔn we i kɔl mitin ɛn se dɛn nɔ de sho ɔp. So we dɛn nɔ sho ɔp, tɛm nɔ de egen. Dɛn yu si press release kɔmɔt se na di list of qualified people list, di ITGC dɔn vɛt di list. Nɔbɔdi nɔ vɛt no list. You understand? It's unilateral decision. So a lot of tins dɛn de we de apin, we yu luk at, yu se, oke, i nɔ mɛzhɔ, i nɔ. Way yu nɔ go Makeni? Almost every other member of APC perhaps bin de Makeni for the National Delegate Conference. Why weren't you in Makeni? Sierra Leone na a sovereign nation. A wan lɛ pipul no dat fɔs, bikɔs wetin a notis, bɔku man de du di rɔng tin. I bigin lɛk international community. Yu no wetin a min? Dɛn se census. Una kɔmɔt lɛ una go rɛjista. Na di census. So dɛn go rikɔd una. Dɛn se una nɔ de du am. Nɔ so? Di rizɔlt kɔmɔt. Di rizɔlt, yes, it's very unrealistic. Let's put it this way. But guess what? Di man se, na dis wi kɔnt. Ɛn if yu gɛt kɔmɔn sɛns, yu go gri bikɔs pipul dɛn na di APC bin de kik agens am. Se if i kɔmɔt, dɛn nɔ go yuz am. Dɛn dɔn yuz am. Bɔf. Nɔ so? International. Nɔ, dɛn dɔn yuz am. Bɔf. Wi go to PR. Wi go du am naw. Wi go tɔn di kɔntri rɛd. No, it's a sovereign nation. Di PR na in dɔn ol so. A wan lɛ pipul no. So this notion that wi go go Makeni, wi go ilɛkt sɔmbɔdi we wi no se there's a possibility wi go tɔn am dɔŋ, na in gat wi go put pan wisɛf. So we wi gɛt dɛn lawsuit dɛn, we fɔ clarify things before it become a problem. But the court gave clearance that they should go ahead and the Transitional Independent Elections Committee should go ahead and conduct the elections and not ITGC. So that's the court in itself. I'm sure you read the court order. It's simple. I want to say to you, the court order we kɔmɔt from Her Lordship, there's a possibility, mi de se am, there's a possibility that she was deceived in the request. And she's also say, okay, this is good. Bikɔs wetin apin with most of the lawsuits or the judgment dɛn we dɛn gɛt, dɛn gɛt wetin yu kɔl the unintended consequences. The spirit of the judgment we di jɔj gi. Yu ɔndastand? We yu go fɔ go implimɛnt am, yu fɛn awt se, o, lɛk Fisher in yon judgment, i wan bring di APC togɛda. I bring eight parliamentarians. Yu ɔndastand? I du am fayn. That was a beautiful judgment. Ɛn i gi una deadline, se by the 25th or so, una fɔ dɔn kɔnklud. And the ITGC said that was what they were pushing for. So we were pushing, and then this lawsuit kam, and then in the midst. But this lawsuit has been clear. I don't know if yu rid am. It says the TIEEMC or so should go ahead and conduct the elections and not the ITGC. And that is what happened in Makeni. So whether the honorable judge was ill-informed or, as you put it, Is it the case? Is it the problem of the APC we dɔn gɛt flag bearer, or that is for the court to interpret? Or the court will have to interpret, because I wrote a letter to the PPRC seeking clarification. And the PPRC dɔn reply to it? Yeah, the PPRC se i de beyond dɛn. I de beyond dɛn. So because i de beyond dɛn, in other words, lɛ a go usay i go ebul fiks am. Ɛn a de go de. So yu de go kɔt? Yu de kɛr APC go kɔt bak? Nɔto APC a de kɛr kɔt. A want lɛ wi ɔndastand. Wi gɛt unanswered questions. Wi gɛt a very critical moment. If wi nɔ fiks dɛn tin dɛn ya, yu ɔndastand? Wetin na dɛn tin dɛn de? Wi de luk at, wi gɛt documents, wi gɛt wetin yu kɔl criteria before somebody become something na dis kɔntri. Yu ɔndastand? First of all, yu fɔ bi sɔmbɔdi we qualify fɔ become member of parliament. Nɔ so? Fɔ become president of this country. So if yu nɔ ebul pas da fɔs tɛst, wi go tek yu, put yu, na catastrophe. Who are these people? Because I see there was a report from the ITGC. I think it was three or only four people we dɛn disqualify, including the former Vice President, Chief Samuel Sam Sumana. And all the other candidates dɛn, the aspirants dɛn, dɛn se they are cleared to contest. So let me just make a statement on that. That press release from the ITGC is not from the ITGC. It's signed by the Secretary General. Yes, it's from one person. Na in wan gren du am. The ITGC is made up of 21 people, and if wi de gɛt mitin on any decision from the ITGC, na mi de chair da mitin de. So wi nɔ gɛt no mitin on. So you're not aware of that? A nɔ aware of dat. So a nɔ want countenance dat. That's dead on arrival. What do you think? Na dis sem, yu no, National Delegates Conference, di fɔma prɛsidɛnt ɛn chiaman ɛn lida ɔf una pati mek a stetmɛnt ɛn se ɛvribɔdi we bin dɔn go, we bin dɔn rizayn, we dɛn bin dɔn ɛkspɛl, di pati fɔ ɛmbres am ɛn aksɛpt am as mɛmba. And the interim elections committee chairman make a statement, and there was loud applause. And there's been reports that former Vice President Sam Sumana has been readmitted in the party. Do you think that that was a good move, even though yu nɔ bin de de? Even though a nɔ bin de de, to be honest with you, na gud muv. You understand? Because bringing people together, na wan tin we a de applaud. As I endorse bringing people together. So being readmitted, that's the difference. Okay? He has a letter that says reinstatement. He's been reinstated. So when you readmit somebody, yeah, yu gi am di jɔb bak. Bɔt if na bin supavisor naw, yu hire am bak as a cleaner into the organization. A jɔs de gi ɛgzampul. Bɔt we yu reinstate am, di sit we i bin sidɔm, na de yu put am. So i fɔ de na da sem status de. Yeah, no. That is what you could have wished if he's coming. Wetin na yu jɛnɛral opiniɔn bɔt former Vice President Sam Sumana and the APC? Wetin na yu jɛnɛral view as chairman of the interim committee? My general view is simple, okay? If you accuse me now of something, you understand? Dɛn yu nɔ gi mi chans fɔ lɛ mi ɛksplen misɛf to yu. And then you take decision. Se based on the accusation ya, you're no longer. So basically, wetin dɛn bin du am to mi, i nɔ bin kɔrɛkt. Okay. Frɔm di tɛm we dɛn du am, we wi de na pawa, a nɔ sabi am sɛf dɛn tɛm de. Bɔt yu dɔn sabi am naw? Yeah, a dɔn sabi am naw. A bin rayt a piece on that. Se this is not correct. You understand? And if wi kam, di jɔj gi wi di ɔpshɔn, yu no wetin a min, fɔ rizɔlv ɔl unresolved membership issue. Ɛn i dɔn luk lɛk wan ɔf dɛm. Ɛn wi bin dɔn se wi dɔn reinstate am pending the NDC approval. So we yu go de, a biliv se, mi de se, na reinstatement in fɔ gɛt. Okay. Bɔt if na readmission dɛn gi am ɛn i oke wit am. Yes, that is what the media has been reporting. Yes. So if na readmission dɛn gi am, i oke wit am, uswan na mi yon de. Okay. Wans i dɔn gri fɔ kam bak na APC, i dɔn kam. Wetin na yu relationship with former Vice President Sam Sumana? In what terms? General relationship. As Well, wetin? To me, he's How much do you know him? How much does he know you? He's a comrade of the APC. Una kin mit? Wi kin mit, wi dɔn mit few times. Wi dɔn gɛt mitin, yu no. Ɛn nɔto in wan, ɛvri ɔda flag bearer we se i wan si mi, a dɔn go. You understand? So a dɔn mit wit, nɔto in wan, lɛ i nɔ luk lɛk, yu no, a de mit wit dɛn ɔl. Ɔl di wan dɛn we se dɛn wan si mi, dɛn wan mit wit mi. Sɔm kin invayt mi, sɔm dɛn kam mit mi usay a de. You understand? Wi gɛt conversation ɛn ɛvribɔdi go, including Samura Kamara. I dɔn mit wit mi. Dr. Samura Kamara, na in dɛn dɔn elect. Dr. Samura, yeah. Yeah, na in dɛn dɔn elect na di delegate conference na Makeni. As wi de tɔk naw, members of una pati de rali frɔm Makeni fɔ kam na Freetown wit Dr. Samura Kamara. Wetin na yu thoughts about am? You know, you think he's the right person that could lead your party to the June 24th elections? Wan tin wit di APC, wi gɛt wetin wi kɔl the machinery of the APC. If the machinery of the APC de fire at all cylinders, you can become the right person fɔ lid dis pati ɛn tek State House. Bɔt we da machinery nɔ fire in the all cylinders, anybody, no matter how qualified you are, you might fail. Wit im, yu tink se una go win di elections? Well, to be honest with you, not even to think. It's with him, it's a done deal. So yu de sɔpɔt in candidacy? I support all of them candidates. No, but he is the flag bearer now. He has been elected. Yu de sɔpɔt am? Again, it's subject to interpretation. Di TIIAMC, a no se yu dɔn bring am few times, a tray fɔ avɔyd am. But let me just say, di TIIAMC we go kɔndɔkt di elections, dɛn bin dɔn ɛkspaya. Dɛn nɔ gɛt di mandate. Wi gɛt a judgment from Adrian Fisher. And I'm speaking of the judgment we wi gɛt. A nɔ de speak of the judgment of Her Lordship Anna Boni, because the ITGC is included in it. Yu nɔ tɔk bɔt da kes de. A de tɔk bɔt di kes we dɔn dɔn. Di kes we dɔn dɔn na kɔt we Adrian Fisher, yu ɔndastand, gi wi final judgment. I se na wi, di ITGC, de tek di pati to kɔnvɛnshɔn. Yeah, but if na wi bin tek di pati to kɔnvɛnshɔn, Dr. Samura Kamara apin to win da ilɛkshɔn de, we yu tɔk to mi so, na wi ɔl fɔ de dans fɔ kam. But you are not part of this. You think se he's not a legitimate flag bearer. Is that what you're saying? Nɔ, yu bin aks mi way a nɔ go Makeni. It's because there's an injunction from the Sierra Leone High Court. And a dɔn se Sierra Leone is a sovereign nation. A nɔ kia wetin pipul du. A nɔ go go de. Dɛn we a de kam, a se international community, a dɔn go kɔmit kraym. But this same injunction we yu de tɔk bɔt clearly read se the TIIAMC can go ahead and conduct these elections, not the ITGC. This is, you are referring to it. A gri wit di sem kɔt, di sem kɔt, wisɛf gɛt wi yon ruling, we na final judgment, we se na di ITGC fɔ kɛr di pati go kɔnvɛnshɔn, ɛn na wi de in charge of the overall affairs of the party. So a nɔ wan countenance dat. So yu ol yu yon? A ol mi yon. And I'm still the interim chairman of the APC ITGC. Usay yu de ɛgzist frɔm? Usay yu de wok frɔm as chairman? Because as chairman, you're expected to be at the party office and operate from there. No, because, well, first of all, because di ITGC nɔ kɔndɔkt kɔnvɛnshɔn yet, mi mandate nɔ ɛnd yet. Until di ITGC kɔndɔkt kɔnvɛnshɔn, dɛn a biliv se mi mandate go ɛnd. Or are you seeking clarification on whether you still exist as the party chairman or you don already cease? Because, lɛk Honorable Abdul Kargbo se, di pati dɔn ɔlrɛdi gɛt an executive we de tek ova in administration and all other things. Wɛl, dat na yu yon pɔynt, na yu yon intapriteshɔn. Mi yon wan nɔ, a dɔn, lɛk we yu se, seek clarifications. I wrote a letter to the PPRC. Dɛn se dɛn nɔ go ebul. Yɛs. So a de go aks fɔ clarifications. If di kɔt se because of ABC yu dɔn cease, wi dɔn cease. Dis clarification we yu de go aks fɔ, is it that you're filing a lawsuit, a case fɔ lɛ dɛn interpret whether the TIMC get the mandate fɔ conduct the elections, or yu de go to the same Justice, Honorable Justice Adrian Fisher, fɔ interpret wetin apin? Wɛl, the reality is wi de go fɔ interpretation. Oke? How? Yu kin gɛt difrɛn we bikɔs... Nɔ, nɔto, wɛl, we pipul de se lawsuit, nɔto lawsuit. Pipul fɔ ɔndastand se wi de de ɔlrɛdi. Yu ɔndastand? Based on mi tɛm we a de spɛn arawnd kɔt ɛn we a de yɛri lɔya dɛn de tɔk, misɛf bigin de lan dɛn smɔl smɔl. Are you filing a new case? No, I don't think it's a new case. It can just be a motion or something. Are you filing a motion? Is that what you intend to do? It could be, yes. In all of this, you know, wetin yu intend fɔ achieve? Is it, here is a citizen of this country who wants a political party to be democratic or do things the right way, or here is an individual who believes he has his own agenda, he has his own interest, and wants to prove a point? Which one yu de go fɔ? Which one yu wan achieve? Well, the first one, which is We want to make sure we do everything right. Let people understand. Dɛn se di dɛvul yu no bɛtɛ pas di enjɛl we yu nɔ no. At least when within the APC or amongst members of the APC, wi de se wi nɔ gri, wi nɔ gri, wi nɔ gri. Wi go put am na kɔt. Nɔ so? Di kɔt kam, dɛn tɛl wi se A, B, C, D kɔrɛkt. Then we move on. Bɔt lɛ wi nɔ wet te 3, 4 days to ilɛkshɔn, sɔmbɔdi ibam na tebul. Yu ɔndastand? Se a nɔ gri. Dɛn wi dɔn gɛt a big setback. A nɔ kia wetin wi du, ɔl kayn jomp jomp, a setback. If di lɔ, yu dɔn brek am, the law is the law. Nɔbɔdi nɔ de brek di lɔ. Yu se, pas dɛn lɛf yu, ɔ sɔmbɔdi nɔ fayl a kɔmplent. Have you been enjoying? Yu dɔn de ɛnjɔy fɔ bi chiaman, interim chairman of the APC Interim Transitional Committee. Have you been enjoying it? Well, let me say this to you. It's the most intense job probably in the world, not just the party. Yes. Does it come with any influence or affluence? Say, you know, this is the main opposition political party in the country. It does not come with, I don't think it comes with influence at all. Because reality, the one thing we dɛn tray fɔ du is to cash strap, like, the party, basically drain am of its resources. Yu ɔndastand? Ɛn mek shɔ se yu nɔ gɛt access to mɔni. So mek shɔ se ɛvritin fel. Yu no, a nɔ nid di mɔni fɔ mi yon pasɔnal tin. Nɔto a paid job. Yu ɔndastand? But at the end of the day, when yu kam tek ova a big political party, tin dɛn de we yu sɔpoz fɔ engage in, tin dɛn de we yu sɔpoz fɔ du, ples dɛn de we yu sɔpoz fɔ go, yu fɔ ebul rispɔnd, yɛ, yu fɔ ebul du dis, yu ebul du dat. Bɔt dɛn create this picture, you understand, of, oh, this guy is the monster, this guy is the this. So enjoying it. Do you see yourself that way? You know, do you have any fear, you know, concern that, you know, a lot of members of the APC dɔn go Makeni, dɛn dɔn go elect a flag bearer, they're rallying coming to Freetown, and here is this man saying i de go na kɔt fɔ interpretation. And Honorable Abdul Kargbo bin de tɔk about you wanting to hold the party to ransom. Do you have that fear that people might see you as that bad man we wan destroy dɛn pati? Are you worried about that? No, if a bin wɔri bɔt dat, a nɔ fɔ rich ya. Because from day one, they've been painting that picture. You know what I mean? You talk of the mami curse, you talk of this, people can tell me. Bikɔs a wan tɛl dɛn se, we kɔs mi, a nɔ de lisin. In fact, way a fɔ lisin? You know what I mean? If a lɛk tɛl yu, wan de a de it brɛkfas, sɔmbɔdi kɔl mi. A nɔ bin sabi am. I answer the phone. Just by answering the phone, i bigin kɔs. Kɔs, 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 mami kɔs. So a nɔ se natin. Naw i se, "Hello, yu de?" A se, "Yɛs." I se, "Na yu mami a de kɔs." Naw a se, "Yɛs, bɔt yu nɔ dɔn yet. Tu ɔda mami kɔs de we fɔ ad. Na dɛn a de wet fɔ. We yu dɔn." I se, naw i kɔs, kɔs, kɔs bak. Yu ɔndastand? I ang ɔp. So a fil se i dɔn du in duty. And members of the ITGC from the other side, na dɛn de tek mi nɔmba, dɛn de gi dɛn pipul ya, se una kɔl ɛn kɔs in mami. You understand? You're accusing honorable members of parliament. You mean the people like Honorable Abdul Kargbo and others who are part of this? Listen, I know for sure, bikɔs wi go de wan de, di de we a tɛl dɛn se di pati in rɛjista nɔ credible. Yu ɔndastand? Dɛn kɔmɔt na do, dɛn se if dɛn nɔ kil dɛn wan ya. These are honorable members of parliament. You know? And to be honest, that's another thing. That's what we call the backlash of selection. You know, the honorable parliament we the former president Ernest Bai Koroma, the former deputy chairman Minkailu Mansaray, the former leader of government business, Honorable Ibrahim Bundu, di palimɛnt we dɛn bin ɛnjɔy, di palimɛnt we dɛn bin de, usay yu gɛt rɛspɛkt, pipul de dibet respectfully, dɛn de adrɛs pipul properly. Nɔto in dis. These members de kɔs mami kɔs. Yu ɔndastand? Dɛn de trowe chia pan pipul. Dɛn de pit pan pipul dɛn fes. So it's a different game. Dɛn sɛn the worst set. You know, in fact, we dɛn expel three members of parliament, ɔ suspend. Yɛs, dɛn suspend ɛn investigate. Yɛs, dɛn de investigate dɛn. All three of those members of parliament are members of the eight in the ITGC. This is to show you. So that is just, that you're saying that is a justification? No, it's a public display of wetin wi kin si insay wi rum. Na in dɛn go du na palimɛnt so. Yu ɔndastand? So these are the type of people we se a de accuse members of parliament. A wan lɛ yu no se di type of member of parliament or the caliber, quality we yu de luk, we yu de tink, nɔto dɛn dis. In all of this, you have no worry, you have no fear, you believe in what you're doing and yu de kɔntinyu fɔ du am? I believe in what I'm doing and I'm gonna continue. Let the judge, like I said, the last time a bin dɔn tek certain decisions. Di peace facilitators dɛn kam, dɛn tɛl mi se, "Wi wan lɛ yu reverse am, wi wan lɛ yu du dis, lɛ yu du dat." A se, "Well, these are resolutions we pas." A se, "A nɔ go ebul reverse am." A se, "Na tu pipul go reverse am, God and the court." So dɛn go na kɔt, kɔt reverse am. Yu ɔndastand? Dɛn dɔn go kɔt, dɛn dɔn go kɔt twice. Yu nɔ yɛri nɔbɔdi tɔk. Yu ɔndastand? Twice against me. So yu se dɛn kin go kɔt naw against dɛn? No, I mean, wɛl, a nɔ de go for interpretation. A de go for interpretation. Fɔ lɛ wi pati nɔ kam gɛt jekute. Yu no wetin a min? Lɛ wi nɔ go at the end of the day, dɛn kam nullify ɛvritin. Yu no, pipul dɛn we bin de wit yu, we seemingly bin de sɔpɔt yu, Honourable Ibrahim Bundu lost. Yu no, pipul dɛn we there was this information that dɛn de sɔpɔt yu, dɛn de sɔpɔt NRM ɛn Alfred Peter Conteh. People like the Honourable, the Ambassador Alimamy Petito, he lost, Paulo Conteh, Kemo Sesay, they all lost. Dr. Samura win landslide. Don't you think that an endorsement that the people, you know, believe in what, even yu Secretary General, i win insɛf, i win an election fɔ bi a member of one of una committees or so. Don't you think that's a statement from the people and you should allow them to proceed? That's what I'm saying. Not a statement from the people. It's not a statement from the people. Delegates. Who are the delegates? It's not a statement from the people. The delegates we're talking about, let me just give you a short, what you call, history of how wi rich usay wi de so. On November 23rd, the Honorable Judge Fisher gave ruling, okay, on the contempt. I se una go fɔm a five-man committee. Dis five-man committee, na dɛn responsible fɔ registration, na dɛn responsible fɔ verification of existing members. Basically, na dɛn de kɔntrol di rɛjista. Ɛn fɔ fɔm dis five-man committee, una de du am by simple majority. So wi go insay, 11 people were nominated, two of them declined, so we were left with nine. Five from us, sorry, four from us, five from them. So we put it to vote. Each vote we wi vot, afta wi dɔn vot, na dɛn fayv win. Four of them na members of parliament we dɔn go endorse Dr. Samura Kamara. Bifo ivin wi rich Makeni, dɛn ɔl go plɛj dɛn sɔpɔt. Yu ɔndastand? Di fifth na Prince Tully, we na di yut, di Youth League. Youth League. Di wan we dɛn ilɛkt frɔm di Youth League. We dɛn ilɛkt. So at the end of the day, basically di fayv pipul we wi ɛntrɔst di pati in rɛjista to, di registration process, we de se udat na vota, udat nɔto vota, dɛn ɔl bin bilɔng to di kamp we win ɔp di ples. So wɛn yu dɔn nɔk the rest of the party out, di Petito, yu biliv se Petito go go na wan ol National Delegate Conference, i gɛt 10 votes? Yu no wetin a min? Ivin Boom nɔ bit am. Yu ɔndastand? So we yu se mi yon pipul dɛn nɔ gɛt, that was done. This was a done deal. In fact, somebody say it's a coronation. It's not a convention. Yu no wetin a min? So nɔto se na di pipul spik o. This is the some people's congress de muf so. Di ɔl pipul we dɛn de fred ɔf, we dɛn de fred. If wi bin go awt, wi alaw di pipul fɔ rɛjista openly. Ɛnibɔdi we wan rɛjista, kam. We yu go rɛjista, yu de kɔl nem. Yenken Bangura, kam. Abu, na so yu de rɛjista bay nem. Dɛn di rɛst, yu de gɛt, yu go rɛjista 80 pipul. Yu gɛt mebi 800 ɔ 900 pipul tinap. Yu nɔ rɛjista dɛn. So if yu rɛjista 80, we dɛn 80 dɛn de go vot, udat dɛn de vot fɔ? Na yu. So the process hasn't been fair? Not even close. In all of this, like I mentioned earlier, the flag bearer, elected flag bearer, de kam tɔŋ ɛn di pati seems fɔ be rallying around her. Wi si usay Dr. Richard Konteh dɔn commend am, dɔn, yu no, gi am a congratulatory message. Dr. Kaifala Marah and others dɛn dɔn du dat as well. Petito as well dɔn du dat. What's next for you, Alfred Peter Conteh, if you go seek interpretation and the court say what happened in Makeni was right? What next for you? No, if the court say it was right, there's nothing else. Di kɔt dɔn se i rayt. You know what I mean? Will you seek reconciliation with the APC and continue fɔ bi a member? Oh yeah, definitely. Mi na mɛmba. In APC, wi se, a go tɔk am plen ɛn si, dɛn se kaka nɔ de drayv kaka na gras fil. Sorry about that. A nɔ ivin no ɔda we fɔ se am. Yu ɔndastand? So mi na APC. Yu nɔ ebul drayv mi na APC. Oke. Mi na APC. You can't. And if the courts interpret otherwise in your favor, yu go want dat fɔ apin ɛn si yusɛf conduct a convention? Yeah, wan tin we wi de se, if the court interpret in my favor, yeah, reconciliation is possible. You understand? In fact, it's a must. If the court upheld wetin dɛn dɔn du, they will not reconcile. Dan de a no. Is that your fear? Wɛl, a nɔ kɔl am fear. It's just my concern. Is it that you think you've been left out? Yu dɔn kam to dis pɔynt, and if the courts, like you say, uphold, you know, wetin dɛn du, then the door will be closed on you. Yu nɔ gɛt a we fɔ kam bak egen, and perhaps you get your own ambition within the party? No, well, if the court uphold, se a nɔ gɛt we fɔ kam bak, definitely there's a possibility of that. Yu de gɛt di hate speech. There's a guy in America we purport fɔ bi a reverend. He even writes a piece. This is the second time. The first one, i rayt a jihadist kind of piece. Se dɛn fɔ ol mi ɛn kɔt mi to pieces. You understand? Naw i dɔn rayt a piece se dis guy, i nɔ gɛt no we insay dis pati egen. We si wi dɔn go, dɛn dɔn go ol dis convention, i nɔ de de, you know, it's finished. You know what I mean? So dɛn gɛt da kayn set or school of thought, this sets of people we jɔs biliv se dis man ya, na in dɔn du dis to wi. Wetin dɛn fel fɔ ɔndastand? The lawsuits, even Justice Fisher in ruling, i put am. I se the lawyers of the APC wasted the party in time filing unnecessary documents to the volume or tune of 2,500 unnecessary papers. Papers, yes. Dɛn jɔs de fayl. Dɛn no se dɛn nɔ go win di kes. Yu ɔndastand? Dɛn drag di pati, dɛn west tɛm. In fact, another paragraph, this is in the, if sɔmbɔdi de rid am, it's around the 80s, you know? I think paragraph 88. We go afta ivin wan particular individual we bin wan rɔn fɔ national office. I se, "Yu behavior nɔ bin gud." Yu ɔndastand? Dɛn i go into the lost opportunities. Mi kam, mi we gɛt mi kes. A se, lɛ wi tɔk. A bring elders of the party. Una go, una lɛ wi tɔk. Lɛ wi ɛnd di kes. Dɛn chase dɛm out. Dɛn se natin. Yu ɔndastand? So di west tɛm we pipul de agyu se mi west di pati in tɛm, nɔ, nɔto mi. Na bikɔs dɛn nɔ wan du wetin rayt, dɛn nɔ wan lɛ di pati bi opin to pipul. I fɔ jɔs klos to dis sɛt. As things are happening now, yu go prefer reconciliation than going to the court for interpretation again, just so that perhaps yu gɛt wetin yu want as an individual, ɔ yu stil kɔnsida fɔ bi a member of the party? Wɛl, lɛ wi se dis, reconciliation, wi nid fɔ luk at legality. Oke? Lɛ mi se, dɛn kam tɔk to mi. A no se na yu de se. Dɛn a se, oke, for the sake of the party, lɛ wi muf ɔn. Nɔ so? Somebody else can take up a case frɔm rayt usay a drɔp. Yu ɔndastand? Ɛn se mi fil se dɛn tin we dɛn du i nɔ kɔrɛkt. Ivin do Alfred i nɔ gri, mi nɔ gri. So fɔ go du di rɔng tin, na a de se egen, fɔ du di rɔng tin, se wi go du am, wi go du dis, wi go du dat. No, that's organized chaos. Yu de tray fɔ kriet unnecessary problems. Dis jɔj se di 23rd una kam bak. Wi mandate, Justice Fisher gave us up to the 25th. A issue a statement. So we can wait until the 23rd. Wi go de. There's a possibility we can knock everything out. Wi gɛt di 24th, 25th. You know what I mean? Fɔ go ol wi convention. Ɔ wi go aks fɔ 2 more days, so wi go gɛt enough space fɔ go ol dis convention. What's your ambition? Wetin na yu ambition as a politician? Wɛl, ɛvri politician gɛt ambition. Yeah, dɛn gɛt wan particular ambition, yu no. So, mi, right now as it is, for now, a wan mek shɔ se di APC party bikɔm the All People's Congress, APC for all. Yu ɔndastand? As it is right now. Na dat yu want fɔ achiv? Naw, yɛs, usay a sidɔm so. Pipul dɛn de we de kray. A bin de na PPRC, we petitioners dɛn de kam. Yu de si sɔm man dɔn pe in las ɛn las, kɔmɔt Kailahun, i kam. I se, "Wi rɛjista, na wi risit dis, na wi dis." Dɛn nɔ rɛjista wi, dɛn go vot, wi nɔ de de. Na 13 pipul vot. Dɛn fɔ ilɛkt nayn pipul. And out of that, di nayn vot fɔ dɛn. You know, it's just unbelievable. Less than 4 months or so to the elections. With all of this, yu strongly biliv se di APC go win di June 24th elections ɛn bikɔm di nɛks gɔvmɛnt? Yu gɛt da bilif de? Oh, definitely. Na bilif we a gɛt, we nɔ de shek. How is that gonna happen with you intending for interpretation ɛn una go gɛt ɔda, like you say, there will be divisions and fights as well? Interpretation, to me, maybe 1 week. A nɔ tink se i go tek lɔng bikɔs di jɔj we dɔn andul dis kes, na in dɔn andul am fɔ lɔng. Yu no wetin a min? Yeah. Ɛn wi kin gɛt interpretation. And if what you're asking for is given, di pati go go to convention again and all of that. Yu tink se una gɛt enough time? You believe so? The mind of the people is different from this internal structure wetin de go on. Mi biliv se di mindset of the APC members, supporters, sympathizers is fixed. Finally, Alfred, how will you want members of the APC to see you as an individual? Speak to them. How will you want them to see you? I want them to see me as sɔmbɔdi we nɔ lɛk advantej, sɔmbɔdi we biliv se regardless, bikɔs wi yon mama dɛn, na dɛn strɔgul na dis pati, dɛn dans. Di late Kehinde Bangura, i day bikɔs dɛn ɛkspɛl am frɔm di APC. Wi bin de si wetin wi kɔl ruthless behaviours. Na wan ɔf di rizin wi kam. In fact, one of the prayers of the NRM na wetin wi kɔl anti-party activities. I nɔ gɛt no definition. Dɛn bin jɔs de yuz am fɔ ɛkspɛl pipul. She died afta i opin di lɛta. I se, "Dɛn drɛb mi na APC." Yu no wetin a min? So these are all the reasons we wi se wi fɔ fiks am, lɛ i nɔ apin egen. Ɛn wi dɔn tray, wi dɔn fiks am. Wi fiks sɔm ɔf it. Yu dɔn ɔndastand? If wetin bin apin we dɛn go ol dis convention, dɛn bin go tru di rayt chanɛl, i bin prɔpa. Yu ɔndastand? Yu nɔ fɔ yɛri mi ya. Bɔt i nɔ prɔpa. This is also not proper. Di lɔya dɛn we go, nɔto APC sɛn dɛn. Bikɔs APC nɔ go sɛn yu if mi nɔ no. Yu ɔndastand? Dɛn go de on their own. A nɔ tink se Her Lordship bin no dat. Yu ɔndastand? Di TIMC bin dɔn ɛkspaya. A nɔ tink se Her Lordship bin no dat. These are legitimate things we wi nid ansa fɔ. If dɛn ansa tide se ɔl wetin yu aks i bɔf, i gud fɔ di APC. Yu ɔndastand? I gud fɔ di APC. I vɛri gud dat wi no se nobɔdi ɛls nɔ go kam wit dis kwɛstyɔn. Gbondo in kes we dɛn go list pipul dɛn nem, se dɛn wan ya nɔ sɔpoz fɔ patisipet. Lɛ dɛn gi ansa on dat. I gud fɔ di APC. If di kɔt se yɛs, dɛn fɔ patisipet, i gud. So wi go bak. If di jɔj se wi fɔ ridu, wi go bak se wi de go ridu. Ɔl dɛn wan we di jɔj se naw dɛn kin patisipet, dɛn patisipet. Fɔl wayt na wayt. Nɔ so? So wi nɔ nid fɔ wɔri ɛn fɛt fɛt. This is good for the APC. Na dat a wan lɛ APC no. A nɔ de du ɛnitin frɔm de wan. A nɔ du ɛnitin in dis pati we bad fɔ di APC. Ɛvritin we a dɔn du na sɔntin we gud fɔ di APC, we go privɛnt prɔblɛm down the road. So di rayt tin na in a de ya fɔ. A wan tɛl yu tɛnki. Thank you very much, Alfred Peter Conteh. Thank you very much for speaking to us. Na di se i stil di chiaman of the ITGC of the APC until otherwise. Wi gɛt ɔn di sho tide. Wi dɔn tɔk bɔt di convention, di APC, ɛn wetin i tink. Dis na Hot Seat, ɛn mi na Amadu Lamrana Bah. Thanks very much for watching. Thanks to the technical and production team. Te wi mit bak nɛks wik, kɔntinyu fɔ wach AYV.